O le a tātou whasoa I se launga I le nei fo I tae au. O le au tū lea e whasinoina mo I tātou le nei tae au. E whapealo na whamtalaina. A o whanau I tū la whono le li. Ai a o fusia whatasi le whengainga tuai le e soto e luas fulu whai upua mua e o le whaa. Ma le whengainga fōu le mātai o e luas fulu ma le tasi whai upu e whas fulu ma le lua e o le whas fulu ma le whaa. Na o whapea lea I se au tū. Ta ofi mau ke riso I lo wola. Ai o le matua wa au whitwhilia mo I tātou. E maua mai I le whai upu e whas fulu ma le tolu. O le evangelia ma a Jesu ke riso sa tu sia e mātaio. Le au whai tau I nātu. O le mele au te whai atu ai a te autou. E awa e sea le mālo le atua I a te autou. Ai tu I nātu se nuu e au mai ai I ona fua. E le atoa le whai upu ai whapea se wha upunga. Whawhai ngō fie. E awa e sea le mālo le atua I a te autou. Ai tu I nātu se nuu e au mai ai I ona fua. E awa e sea le mālo le atua I a te autou. E ai tu I nātu se nuu e au mai ai I ona fua. O lona winga a o whaa. Tu whātasia le au tū ma le matua le nei tae ao no whapea lea. Ta ofi mau ke riso I lo wola. Ina nei awa e sea e le atua le mālo I a te autou. Ai tu I nātu I nisi. E maua mai ai ni fua. O le au tala noa e fōlinga e whapitoa se tautalanga I le nei fo I tae ao mo o tau whanau. Leanga o le aso sāle nei e whaupu o le aso sā pae o le aso sā e whasino tonu mo o tau whanau. O tali tonu fōi e tō tele o tau whanau e le mana malama I se launga. Ai avea au tau tāpen penanga maala e whai maso o tanga o lo tau wola whaatasi ma le fina ngalo le atua. O sa o tau launga mai mo mātua ele nei fo I tae ao. A o sa mātou walu sia o lo tau fina ngalo. Ma tui atu. A wā au te taritonu. E le ai lava se mātua whātua tua ma taritonu I le atua. E manao. Ina ia mau le soifua o se alo po o se whanau. O le afuanga le nā o le vava ai. I le au tū e au whanau I le tū la fono le lii. Ina ia aua nei mau lo wola. Ai wau tū whātasia I se langona. Ta ofi ke riso I lo wola. A wā o le atoanga lea o le tū la fono. Whanau. Wa e soifua ma tātou wola. I le vai tau o le whaingatā o le nei foi. Lalo langi tātou te au mawai. Wa le ngata I le tele o whawhita uli. Ai o le tele o mea e tutupu mai I lo tātou sio manga. Ua le masino lea I lo tātou wola. Whai mai le tala ua tupu tele lea mi o leanga. Ona o le tele o swinga o le soifuanga nei. Ua peifoi o se mea ta alo I le soifua whare tala vou. Ai maise o le ola whanau. Le whatino ina o le anga sala. E le ngata I le muli lua o le whaitaanga. A ua whape nafo I le whasiota ngata. O lona winga
O aso ia sa valo ia le tuspa ia. A o mai aso whapenei. Po o le vai taune nei. O tau nuu leo o aso whaingta. Mai leo se tala. Ua le popole tangata i whaatino ina o le angsala. Ai mai se lava o whanau. E mafua i sea. Ua le aise matau i le tua. Ai o te manao ia te oe le atalii. Ma le awhawhine. Se i oe to e susu e lava lou whamalama. Ma e to e te patasi i le fuafuaina o lou soifua ma souola. Po o lou ola foi a o ulai titi. Whai mai le whamtalanga e ao na tātou manatua i o tātou loto. Le punou le oa mātua. Ai maise se lato te talo tau musu musu. Ai o se ngā luenga memu i le atua. E whapea ifo i o lato loto. I le taimina ua sapai ai lau soifua mso wola. Whapea leo lato langona. Le atuai. Ia e whamanuia le ata lii nei po o le awhine nei foi. O le mafuanga le nao lo manao. Ina ia se o tātou te patasi. I le anganga ma le loto mātua, sa whau ai lo tātou wola. Sa fofoa ina mai ai lo tātou mālosi, se ia o ina tātou sapi manuia, wa au mai e le tua ia te tātou. Mai le tala, o le whaavae lea sa whatu ai oe. O le whaavae lea ta ua inisi o tusitala, o le maa e fulusia, o le maa e la foa ia, a o le maa e tongia. E a atoa i ai le whaavae, e malosi ai lo tu i le whaavae, ma e whapeane, o lo ua tua, o lo o soifua e whaavau. Peitai, whai mai le tala le tusi. Awane i lua ni o atua. O le mafuanga le nao lo tu whatasia, o le autu ma se matua e whapea ina ia ta ofi mauke riso ne iawa e sea le atua lauma malu po le avea oe o lana whanau. Mai leo le tala awane i lua ni o atua. O le tala le evangelia whai mai Jesu e le aise tasi e mawhai o na auna i atua se toa lua. A wae ino ia i le tasi. Ai alofa i le tasi. E whamania e fo i le tasi. Ai la foa i le isi. A pele o le whamtalanga Jesu. Tātou te le mawhai o na auauna. I atua atoa ma mamone. O lolo winga, o lo whata oto ai e nā. E le li i whaola. Le mea e sili o na malosi, lo na malosi. I le nei vai tau o le tātou soifuanga. E a fua ai, o na e la fua ina ke riso, o le tamau ainga. Ai whai mai le tala, whai mai Jesu, e le mawhai o ne au au nei le tua, whatasi ma mamone. Pele o se manatu e peo na whai atu. Aua e te la fua i ke riso. A esile sile le tusi sa tātou whaitawina i li whenga inga fau. O lo whamatala tala mai ai, o ke riso o le maa. Ai ua lafoa ina e utaia, o e ua taua o tufunga whaufale. Na lato lafoa ia. Peitai, ua whaatua ua e le tua, ma whai ma maa o pito i lunga. O lora winga la, o ke riso e le ngata o le maa whavae. E peo na mori maua i saia. Ai o le maa tuni manu o pito i lunga, e peo na whai mai ai Sakaria. Na te au mai foi, ana tuni manu o pito i lunga, o alanga i le alofa tu noa, e ia te ia le alofa tu noa. A e sila la le tusi, o Yesu o le maa tu lafo ina, o le maa tuni manu, o le maa whavae, o le maa o pito i lunga. Nā lona winga o lea whamtalanga. Ua tātou malama ma sila fia
le iai o Iesu Keriso i lona soifua tapuai po lona soifua misionare le soifuanga le tumau. La e fai mai e le tala i le whataoto sata pena ina Iesu i lunga atu. O le matai malana tō vine. Wa awina wauna o fasiotia le au ngā lue vine. Wa awina isi au wauna o whapena na lato whaia. Se ia oina ia awina atu lona alo whapea ia anga le leima lo lofa iai utaia. Peitai na lato fasiotia foi. O na whai maila o le tala o le maa na tu la ina. O lona winga Iesu Keriso wa tu la i le lalolangi. Ai ua whai e le tua ma maa tu li manu au pito ilunga. Ia nei e fesilingia po le alo na winga. O le maa whaavae e sa whetalai ai Iesu ia Peteru. Peteru oe. A o lunga o le papa le nei o Iesu Keriso lea e ati na e ai la ue kalesia. O le maa tu li manu o lo whamatalaina e so ai tu e lua. Ai o lona whamatalaina Iesu Keriso na te sosoina nu ese mai utaia. Fai maile o le apostolo le to iaise i utaia, le to iaise nu ese a uatasi tātou ona o Iesu Keriso. O le winga le nā, o le maa tu ni man. Fai maile maa lele e taua o le maa au pito i lunga. O le maa ua teu e le tua mo lona mauta. O le tala Sakaria fai mai, o le mana ave le tua iai o sua, ua tongi ina. Fai mai e fitu o na mata. Ai o lo whamatala ai, le mata ngō fia o le tua, e i to tonu o lona maota. O lona winga, o ala sa tā pena i lo tātou ali i whaola, o ia o le whaavae, o ia o le sotanga o i tā ua, nu ese mai utaia, po o e maau, ile nei fo i tā au, e whai ma mea mata ngō fie, i to tonu o le maota o le atua. E mai leo o le whamtalang. A ele e tā au fi mau ke riso, ele i loa o matu. Le tā matua lea e whapea, e whapea lo na whaita wina. E awa e sea le maa lo le atua i ate au tau, ai tui natu i nisi nuu, e au mai ai o na fua. O le maa lo le atua, e whai mai lea o ngā le tuspa ia, o le maa lo le atua sai ai utaia. Pesa i Israelu, o lona winga, o le maa lo le atua sa whetalai ai le atua, e whai oe mau nuu, e whai au mau atua. O le maa lo le nao le atua. A whapea e la whaai e le tangata, i utaia po le Israelu le atua, o lona winga e le toi taua ia o se Israelu. Aisea, le anga o le atua na ia fili ina lona nu. Mai leo le whamtalanga. O le malo le langi, o lo whamatala mai ai na. O lo ta oto ai fo i na. E re se senga o le aonga o le malo le atua, ma le malo le langi. A whapela ua uma o na tau nuu le malo le atua. O no whai maila le tusipa ia i le malo le langi. Pe o le mori mau a Ioane le papatiso. Ua lata mai. Me maile matai o e tolu whai upu e lua o le alanga le a Ioane le papatiso. I nā salamo ia o tou a ua lata mai le malo le langi. E mawaelo na maliu o na whai maile o le tala wa mata e Yesu o na ia tālai. Ia o tou salamo a ua lata mai le malo le langi. Lona winga o lea tala, o le taimi e te salamo ai, o le taimi e te whātua ai, ma e liu ai le tua, o le taimi le nā e so i fua ai ke riso i lo wola, ma so u malosi, o nā vele o i tā ua, ma tangata o le malo le langi. O le whamtalanga le nā, ale mātai o lea sa tātou whaitau wina, e peo na tātou wā iai. Whai maile o le tala. O le malo le nā o le langi.
O i lātou ua salamo ma avea ma whanau a le atua. O i fo i e whaavai ai le aonga e le aisi salamo i ta latu o le tunga mau. O lora winga o lea whamtalanga o le taimi nei e sa ili ai lo langi. O le taimi nei e te mau ai le malo le langi e ala i lo salamo ma whātua tua ia Jesu Keriso. A o ina e maliu ma woti e leto i aisi salamo. E te leto e whalongo i se tala ia Jesu pe a o ina e oti. Pe tai ua whaamautu ina lo soifua i le langi pe a e talia nei Jesu Keriso e whai mali i ma whaola e ala i lo salamo ma lo whātua tua i a te ia. Te lea nisi a onga ai si sila whaasolo i fo i lalo i le moli maua mātaio o lo whaapealan tala o le pau i lungo le maa e tau suai o ia pe tau teva teva. O lona winga o lea whaamitalanga, o lou le taritonu i le tua, o lou masalo salo i le suafa o le lii, o ina e te ola fua, e te ola tau teva teva. O lona winga, e tupu le tau teva teva, ma le sao o le tasa vali, pe a whai tātou te ola masalo salo i le alofa, ma le anga le lei o le tātou tapa au li langi. O na whai maila le whai unga le whai upu nai, e whasfu ma le wha. O le pa ui fo i eile maa, e nuti palaina. O laeva valo ai tani elu i le tusio, le tusi le tala i le miti a Nebukanesa, sa whama tala i tani elu. Whai mai tani elu, o le whama sinonga le atua, e olo palaina ai fili o le atua, i le maa o Jesu Keriso lea. O lona winga o lea whamtalanga. O Jesu Keriso na te whamasinoina lo wola masau malosi i le taunuunga o le tātou wholaunga. A oele whātua tua ia te ia e taua o fili o le atua na te olo palaina. Whai mai le tusi le sa tātou whaitauina i le whengainga tuai. Awa e te whaia se tua ese i o luma. O lona winga o lea tala, o le ula foai o Jesu Keriso ina ua lua o watua, pei o na au ta ua i le taimi o sola. A se polo a inga, a se fautuanga tu sao mai, i a iutaia ma Israelu, ua whape nafo i lo tātou ola, e tai ai tātou, ai maise o au tau whanau. Ina i au tau tua nā lo tātou soifuanga, e tasi a le atua. E tolu e moli mau le langi, o le atua le tamā, o le atua le alo, ma le atua le anganga pa ia. Ao i lātou nā, e tasi lava i lātou, tala nā peteru. Lona winga o lea whamtalanga, ia tātou whātua tua mauti noa, tu mau lo tātou ola, e tasi alo tātou tua. A whapea e lua o tātou tua e peo no au tā ua, whai mai e lema whai o nei au auna i le tua, a toa ma mamone. Lona winga lea tala, e fina ngalo Jesu Keriso, ia tau lava o Jesu Keriso, e tātou te taritonu ma whātua tua, i lona alofa, na maliu mo i tātou, ina ia wha ngalo ai e tātou ang sala. Whanau, aua e te lafoa i Keriso i lo ola. Tā ofi mau Jesu i lo ola, aua nei a vealo ta mau a inga, aua nei a vealo poto ma lo wata mai, e whai maala e te la foa ia i lo whaola, na ia fofoa ina oe i manuia. Na ia foa ia tu ia te oe, la sosia ma le tamau a inga o le soifuaga nei. Anga le leile tua i lo tau soifua, tupu ai. Ai mai se foi, o le fatuina o tau a inga, ia whapena na whaavae i ai Jesu Keriso. Le maa sa tu la foa ina e utaia, a ia avea e oe mau ma maa au pito i lunga. Anga le leile atua i lo tātou soifua, ina ia tu mau pēr lo tātou whātua tuanga Jesu Keriso, le alo le atua soifua, o loa lii ma lo whaola nei e o i le whaavavau lava. Amen.